Ibki d ubara. Tamɛayt-iw ɣef wass-nni, asmi nnejmaɛen lḥiwan, ad rren agraw di teẓgi ɣef temsalt i ten-yeɛnan. Lfayda ḥwaǧen aqerru, d lamin i ten-ixuṣṣen, d tlufa-nsen ad d-ilhu, yili d amray fell-asen. Ad d-yekker yibki yebdu, ad yettenṭaw gar-asen, ad ihedder la irennu, yenna-as: "Aql-i atmaten, walit ziɣ amek crireɣ, amek ddiɣ d yiman-iw, amek i la n-tessafageɣ ttezher di ddula-iw." Ad yettmeslay yettneggiz, yeqqar iɣeblan sehlen, ad yettgergiz yettgergiz, akken llan yessewhem-iten. Syin ad fernen merra, rren-t d agellid-nsen, ferḥen rren tameɣra s lbarud d iḍebbalen. Deg ubareɣ, mi iga ines, muqel ma d ak-teffeɣ idis, yiwen mačči yesla-yas ayen yenna-t deg wul-is. Armi d imiren ad d-inṭeq, ilaɛi-t yenna-as: "Sli, ar ɣur-i lbaḍna ad tt-nefreq, ihi tura nekkini. Ffreɣ kra akken n tecriḥt n weksum seg ilindi. Niqal d lufer i teswiɛt am tagi ideg nettili. Tura ad tedduḍ yid-i, ad ak-sekneɣ amḍiq-is. I kečč mu tekteb a sidi, sxuxed-itt ala aḍar-is." Ɣer tesraft asmi ara awḍen, ad ḥebsen bedden nnig-s. Ini-as i Kaɛb: "Attayen, lamana-k ad ar ɣur-s. Iberdan d way d abrid, d keččini i yezwaren, lɛali ad t-yečč ugellid, d leɛwayed i k-yessefken." Ini-as i ixeddem leḥmeq, deg yefki deg-s ad yeɣli, deg yiman-is ad yeɛweq, ur yettaf amek ad d-yali. Ad yuɣal yebda asxertem, ala d-itezem abareɣ, ini-as: "Acu i ak-nexdem mi d-tezwareḍ txedɛeḍ-aɣ?" Tamɛayt-iw hder ternuḍ, i yellan am yibki-ya, teɣli tcacit i ubelluḍ, f lḥukm ad ttaken azenza. Nutni taḍsa ma tt-terwuḍ, han tnehreḍ akken i k-yehwa.